Әмилә, һин минең ысынлы рәссам булып китүемә ышанаһыңмы? Ышанам, әлбиттә. Без әле Өфөлә һинең шикарный күргәзмәләреңдә үткәрәбез әле. Урамдарда, баннерларда һинең зур фотоларың эленеп торасак. Һин минең менәнме? Һине Лондонга ебәрһәләр. Просто мен ақсаға ойнамаймын. Гафу итегез, нимәгә уйнайһығыҙ? Ҡурайсылар урам музыканттары түгел ул. Ә шулай да күңел түҙмәй. Сит илдән ҡунаҡҡа ғына ҡайтҡан милләттәштәр бында килһә, мине ишетһендәр ине. Әҙ булһа ла уйланһындар ине. Үҙ асылдарына ҡайтһындар ине. Ҡайсандан бирле һин беҙҙе тыңламай башланың. Атайың бит һиңә яҡшы булһын өсөн әйтә. Беләм дә ул, әсәй. Киткем килмәй минең ул Лондонға. Киткем килмәй, аңлайһыңмы? Минең бында Өфөлә тороп ҡалғым килә. Ана, Әмилә лә тороп ҡала. Минең бында йәшәгем килә, аңлайһыңмы? Дуҫтар, кешеләр менән башҡортса аралашып йәшәге килә. Атайыңды көйҙөрмәһәңсе. Уф, берҙән-бер ул үҫтереп тә, өмөтөбөҙҙө аҡламаҫ тип кем уйлаған? Әсәй, ниңә улай тиһең? Минең дә үҙемсә йәшәргә хаҡым бар да һуң. Минең дә хыялдарым бар. Так, что же базар развели банда? Где ты научился так торговаться, улым? Ты до сих пор не понимаешь, что у тебя нет выбора. Ты у меня единственный сын, продолжатель, так сказать, нашего рода. Ты должен продолжать мой бизнес, мои дела. Все, посмотри вокруг. Кто со мной работает, то рубит настоящие бабки. У всех уважаемых, нормальных людей дети учатся за границей. И они сами уезжают из этого болота, из этой дыры и из этого города. И их, понимаете, даже не надо об этом просить. Ну а ты, что тебе еще не хватает, Йокош? Атай, мин Мәскәүгә эшләремне күргәҙмәгә ебәрҙем. Әгәр ҙә һин мине тойһаң... Һин һаман шул рисулькалар менән булышаһың. Нишләп һин мине уважаемый кешеләр алдында оятҡа ҡалдыраһың? Мин маҡтанған булам. Улым экономический курсты 1 йылда тамамланы итеп. Һин һаман башҡортса һөйләшәһең. Кемгә кәрәк ул һинең бак башҡорт телең? Лондонда һиңә инглиз теле генә кәрәк була. Ҡайҙа? Нишләп русса, инглизсә һөйләмәйһең? Репетитор менән булманы ул, ә уның урынына Өфө ситендә йөрөнө һәптәндәп, башына эҫе ҡапҡан кеше һымаҡ, ауыҙын асып тәбиғәт ҡарап, һүрәттәре менән булып. Әсәй, исмаһам һин мине аңларһың тип уйлағайным.
Һез мине барыбер ебере алмайсыз Лондонда. Мин болай да беләм инглизчә, болай да русча беләм. 11 ел мәктәптә укыганым да еткән. Әгәр дә һез миннән оялып, мине Лондонга ебәрергә теләйсегез икән. Ярай, миннән котылырсыз. Ах ты, еще напугать меня решил. Ебәрдем. Киләй бында. Айда. Я Ходай! Синеңсә барыр булмайса. Айда. Ебәр. Давай. На мозги не капай. Az değil. Az barbar hininse bulmaysa az. Атаң бигрәк усал инде. Әллә просто мине ишетмәй ул. Үзенең Лондоннан, инглиз телен һөйләп тик йөри. Ирек, бәлки атаңны һиңа тыңларга кирәктер. Ундай бәхет, ундай атай һәркемгә эләкмәй бит. Әллә, мин аңламай башланым ул. Кемебезнеке дөрес, кемебез яңлыша. Һинең атайыңдың да бер яга әйләнеп китә торган. Әле нисек һине сит илгә җибәрмәне? Бер кызларын яланнылар инде. Атай һиңа юкка международный исем куштыкмы дип шаяртып көйеп куйды инде куйган. Нисек? Һинең исемең Әмилә түгелме? Әмилә. Өләсәй Әмилә дип кушкан. Атай менән әсәй олыгайгас үзенең исемен оялып йөрмәһен дип Эмили дип кушкандар. Авылга өләсәйгә алып кайткандар икән. Калай матур исем кушканлыгын Әмилә дигән дә куйган. Булар олы кешенең сүзенә каршы килә алмый дәшмәгәндер. Кызык. Нишләп яшь кешенең хыялдарына олы кешеләр камасаларга тиеш икән? Элек барыла юлга башкарган. Хәзер имеш, барыла демократичный. Шулай шул. Бер уйлаһаң, касып йөрергә лә килмәй. Теге диктатор менән кайтып һөйләшеп карарга ине. Ирек, һин бигрәк йомшак күңелләһең дә инде. Һәр вакыт тыңласан булдың. Кайтһаң, хыялдарың махсушашаһың инде. Кайтмаһам, Үзебез алып кайтырбыз. Ирек Азатович, даже аптырамагыз. Шунан, выкинул дурь из головы. Не зря я тебя комки запер. Хорошо, наверное, ударился головой об землю.
когда со второго этажа из форточки убегал. Атаһы, малайың аңғай ғына һөйләшкәндә, шым ғына, ҡыуанып ҡына йөрөһәңсе. Ну, улым, ярай. Китер сағанда үпкәләшеп йөрөмәйек инде. Мен Лондонға кетем деменім де инде. Мен сәнгәт училищені оқырғаным, көрәтті жүрусіге. Мен хәлеттім инде, әдің нервы да шаптарматмын. Училищенің ятақханахана күсәсәкмін. Әдің ақсағады әрәм етіп тұрмақмын, файтер снимайтып. Неме? Меня Базилевка ебармаксы булдырымны. Был поведение мен. Что значит китам тимане? Малай аңғай һөйләтені түгел ме ол? Как тебе еще объяснить, малай? Rusça словарный запасым бітті, башқұрсан матып қара. Бәлкі аңлармын. Ну вот и допрыгался. Азат Абдулович, до Москвы билет куплен. Только вы знаете, все самолеты отменены. Билет купил на поезд. Вот на лошади отправьте, но отправьте. Понял. Үз асылдарына қайтандар ені, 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 Тәуге адымымды һиндә баҫтым, аяҡ терәр таптым таяныс. Тыуған ерем, һинән китһәм әгәр, һатлыҡ булһам, ниндәй аяныс. Ата-бабам күпме һине яҡлап, күтәрелгән изге яуҙарға, буранбайҙар киткән һөргөндәргә, һиңә генә тоғро булғанға. Ғүмер буйы тәнең һуғарылған, һинең өсөн аҡҡан алҡандан, мин атлаһын тейеп үҙ еремдә, мин һаҡлаһын өсөн артабан. Тыуған ерем, һиндә аяҡ баҫтым, дауам итәм һәм дә юлымды, һиндә ҡалам, һиңә тоғро ҡалам, ситкә бирмә, мин бер улыңды. Алло? Атай, ғафу ет мені. Мольбертіңді қайда алып барайым? Не, еще стоп краны сен неге штраф келерге тиіс.